Aga nüüd on vaja õgvendada siin natuke seda kastikoda. Siin on ära märgitud, sealt tuleb ära võtta natuke ja siia on ka natuke vaja ruumi teha. Ja siia on vaja ruumi teha. Ja käigukast on vaja lahti võtta, sellepärast kaua oodatud sidurivõll on kohal. See on kuskil karpis. Kus su aamen kirikus on? Siin, näed, võtta sealt karpis on. Kui me ennem lugesime, et kust maalt kõik juppe on tulnud, siis Tšehhi jäi ütlemata, minu arust Prantsusmaa jäi ütlemata ja äkki oli veel mõni koht. No nii, maha võib ka visata. No kui sa selle maha viskad, siis... No, mis siis on? No. Siis on delayed. See on üks tähtis detail. See on nüüd ära vahetada. See tundub nagu, et ta on kasti seest tegelikult saaks lihtsalt välja tõmmata. Konkureeriva kastil Samsonasel käibki see niimoodi. Kui ma siin teen ühe käega liiku. Et sa tõmbata sealt lihtsalt välja. Aga ma ütlen, et ma arvan, et sellel ei käi niimoodi, et vist kasti esimene see plaat tuleb ära võtta. Bellhousingu võtame ära. Aga tundub, et kuule on õiges mõõdus vist, vaata. Ära hakka. On vist. Ots tuleb üle. Ja. Eks see näha on siis see... Magnus mõõtis, Karel mõõtis. Me kontrollisime 11, vaatame, kas sellest on kasu ja siis saatid mõõdud ära, vaata, see üks vend peab aru saama nendest mõõtudest arvutisse panema, mitte eksima seal näiteks klahvidega veel ja siis CNC masin teeb välja selle, siis see karastatakse ja nii edasi. Et tegelikult jah, hea on tegelikult, et siuke võimalus on olemas ja see kastivõll oli tegelikult juba otsast nagu poolenisti valmis toodetud, aga lihtsalt ongi mingid pikkused on vaja paika panna. Kuidas tundub? Võib-olla isegi sobib, jah? Ei, Magnus, see ei tohi olla võib-olla, see peab sobima. No võib-olla jah. No võtame selle kasti ka võib-olla siis täna lahti. Nüüd võtame täna lahti. Mis see ikka oodata on? Võll on peos juba, jah? Me teinud originaalkasti lahti ja saime hakkama sellega ja vahetasime seal hammasrattaid. Ja Karel on elu jooksul pidanud Audi S4 kasti ka ikka remontima ühel nädalal lausa 2 korda. Siis ma arvan, et see on selle kõrval nohu. Manuaali otseselt ei olegi sellel. See pidi nii lihtne olema. Näe, Magnus juba tõmbabki. Isi kaamrit pole vaja. Nii, aga peame see klotsi alla kuhugi ette äkki või? Või paneme kaamri alla see ette toetab, siis me saame selle korragi esimese poole kätte äkki. Kas ta tahab nii tulla? No ma ei tea, äkki tahab või? Aga kruika vahel, seal olid kohad olemas. Noh, nüüd kihvti otsast tuli ära. No, mis nüüd saab? Tõsta lüki või? Õli jookseb. Tulnud ka veri. Kas see terve see tuleb välja siit? Oih. See lukkusilinder tuli ära. Valesti võitsime juba. See oleks pidanud siia külge jääma. Ma ei tea. Pole siin teada. Ma ka ei tea. Kuhu ma tõmban selle? Mis on karu kõhus? Jah, tunnuka veri, sinised hambad. See tuleb ka ikkagi ära, see peaks jääma ikkagi siia kuidagi. Äkki. See läheb siia auku peaks minema. Vaata, see liigutab seda lindrit. Ja. See läheb siit välja. Põnev värk. See on ikkagi see jah, et tihendiga on, siin ei olegi seda silikooni. See varras oleks nüüd ka sinna poole jääda üldse. Jah, see on ka varst silindru paika saada. See on trummel pesumasinale tehtud või on trumlises muna või mis Black Locketi laul see oli. Vägev värk inseneeritud, vaata, high-tech light. Ma isegi ei tea, kas ma tohin näidata äkki mingit avaldanud siin mingit saladusi või. No tegelikult igaüks saab seal kasti osta ja lahti teha. Me oleme esimesed Eestis, nii et ma tean küll, et Eestis paar meest sõidab, et siit rihtmastasi mehed, kui sul vaja on remontida, sa võid mu käest nõu küsida. Nii, aga oota, mis siin on? Vaatame mingid damage'id ka peame vaatama. Näed, siin on natuke need hambad. Või tähendab, need rullid peaks olema siledad kõik ilusti. Siin ei tohi kratsi olla. See on see käigulukustus see sulle. Ja, siin on näha, et siit on natuke, ma tunnen, et siin on käega teravaid ääri. See on see... Sellega on natuke siin mehkeldatud. Parker reverse. Sellega on natuke mehteldatud. Nii, paneme selle siia.
See kaan tuleb nüüd eraldi veel ära ju. Kas siit lendab õhku midagi või? Ei, ma ei usu, ma arvan, meil on vaja see laageri kätte saada siit või see on vaja kätte saada siit. Selleks peaks selle kaana ära võtma. Seda mõtlengi, et kas siit lendab. See lahti võtta äkki. Siis see võiks paika jääda. See võiks üle ära tulla. See tundub küll üks kahtlane mehhanism. Tee sellest pilti igaks juhuks. Pärast või tee videot siit poolt filmi ilusti, siis me pärast saame ise järgi vaadata, kui midagi kussi läheb. Magnus teeb pilti ka, jah. Vaata, kui pikad toogid on ja teid seal lõpp. Jõhker. Tooge näitame pärast. Ma näitan toogi pärast. Koere. Hot doogi, kuuma koere näitan. Toad tagi. Aga õli on ka näed just puhas ju. Täitsa. Ei ole metallne ega midagi. Tükke ei ole kuskilgi. Terve aasta peksa saanud. Näe, magnet on siin. Magnet on ka puhas. Nii ilus. Vägev värk, noh. Nii, mis veel teeme? Võtame selle lahti, siis ma saan äkki selle kohe kätte. See ära võtta. Aga äkki see jääb kinni sinna, äkki see on niisama tihti otsas. See koda on lahti tegelikult. Ja mõtlen, et võib-olla selle võiks ära võtma, siis müsud see. Et siis saab linkitsi kätte ja siis see osa jääb sinna. Jah, ma arvan äkki. No võitame ma oleks enne minu proovinud niimoodi. Ma ise arvasin, et mõeldisin, et see osa on selle küljes siin, vaata. Mõtlen, et see lihtsalt vaata, see otsa kaas. Aga noh, ei olnud päris nii. No sa pead ainult laagri ära võtma. See just on laagri hoidi ka. See lahti siis. Ja siis see on ka mõnest saada. See on tagurpidi käik. See peaks olema selle küljes meil. Ja see peaks tagurpidi käik olema üldse. Teised jammu kõik jämmud, see ei ole jämmu. Jaa. See on tagurpidi käik jah siin. See. Vist jah. Jah, see toog, mida ma loksutasin siin. Togi. Oota, kui huvitav, kas see kui nüüd teised lahti võtta, siis terve sisu üle välja. Võta proovi, tõmba. Ma arvan, tuleb ikka. Ei, vist ikka hoiab kinni siit midagi. Aga see tiir lahti ja no võib-olla äkki ei ole vaja kõik lahti võtta ka esimene kord. Ikka on. Siis teab, see on vähemalt. Me näeme neid tongi siit ka. Ei läingi kaua aega, tervet aasta või? Ja Magnus sai öelda, ma vaatasin, mis kargu kõhus oli. Jah. Ise ka ei tea, ma olen väga uhked, ma olen nii püsivalt, ma ei ole varem vaadata sisse. Noh. See tahaks. Mõlemad mässavad siin midagi. Põnev on, nii põnev on. Pole ammu on vaata saanud midagi sihukest lammutada, mida oma silmaga nagu näinud enne. Ja teate, põnev on ka igasuguste autode ajalugu vaadata ja selle jaoks on Car Vertical ja mul ongi siin üks vägev drifti-toorik BMW M2, mis ongi võib-olla driftimas käinud ja halvasti lõppenud, et sportautodega tihti peale juhtubki igasuguseid õnnetusi. Oota, kas see on ikka M2 või? On ikka või? Ma ju BMW-dest jälle midagi ei tea. Neljakohaline M või? No järelikult on või? Vaata, kui autodest ei teagi midagi, see on M3, vabandust, BMW mehed. Kui autodest väga palju ise ei teagi, ongi abimees olemas Car Vertical, kus te saate auto VIN-koodi sisse lüüa ja saate raporti, saate auto andmeid igasuguseid teada. Näed, me saamegi teada, et tegemist on M3-ga, bensiin 2015 aasta oma. Ja sellega on juhtunud õnnetus ja nagu ma ütlesingi, nende vähe võimsamate ja edevamate pillidega tihti peal juhtubki igasuguseid asju sellepärast, et need lähevad kiiresti hoo peale ja siis hakkab asju juhtuma, kui autol on palju jõudu. Kõige hullem ei olegi või ikkagi tundub, et tegelikult on vist hull, et see piilar vist siin on veits paha, kui see sisse vajutada. Esiklaas on ka katki. Aga no driftipilliks on jumala hea, nagu ma ütlesin. Et siin leiabki tegelikult pilte, mitte kõigi autode kohta, sellepärast, et oleneb, kas see autot on pildistatud ja kas sellest on jäänud jälg sinna internetti maha. Aga andmeid ta näitab igal juhul, tihti peale näitab kõige läbisõitu, kas läbisõiduga on manipuleeritud või mitte. Veel ta näitab ka näiteks turuväärtust. 104 000 maksavad need BMW-d või? 2015 aasta omad või? See on mingi haruldane M3 siis või? F-seeria oma 317 kilovatti, no pole paha. Ja siin ongi auto sissekanded ka, mis on tehtud, et Car Vertical on niisugune suur andmebaas, kust võib leida väga palju informatsiooni auto jaoks, et te teaksite, mida te endale ostate või millega te ringi sõidate juba, et tahate näiteks tagant järgi vaadata. Seal kehtib otse loomulikult vampiire ja sooduskood ja saate need väljavõtted natukenegi soodsamalt. Ja nüüd lähme siis põnevate asjadega edasi. Kahe korpust.
äkki valet pidi keerma ka. Isu. Tuleb ja läheb alla poole ikka üldpidi. Suured pütta alles. Ära lõhu midagi. Vähe, aga vaata ta on see, et ta pole vaata hamba peale läinud. Hamba peale jäänud, jah? Jah, ta on olnud siin olnud tuuld ja siis on nagu teinud seda. Et ei ole nagu... Ma saan mõned siia kaableid, üks on siin ja teine on see. Pigem on... Ei, ülejäänud on nagu hea. Elu on ilus pigem. Räägi, mis leidsid? Tagurpidi. Ei, rotid on närgimas käinud natukene ikka. Keegi on agressiivselt käiku vahetanud ühe korra või paar korda. Ei, mitte agressiivselt. See ei ole agressiivne käiguvahetus. See on mitte agressiivne käiguvahetus. Jaa, see on see beebi käib tänava kruiis ei tohi. Tussutamine. Just. Keegi on tussutanud siin. Ma arvan, et sellele autoga sõitsid vaata veel mõned inimesed. Ei tea, kes see tussutas. Mina arvan, see oli Karel. Kui ta esimesi tiire tegi sellega. Michael sõitis sellega, Pesur sõitis, Siim sõitis, Martin sõitis. Kõik sõidavad. Tükke lendab nüüd. Ja keegi ei paranda, kuule. Just selle kastiga, see on hea näha seda, et miks vahest käik siis ei lähe. On see, kui lüüd käiku, toogid lähed selle koha peale ja ei olegi minna. Nii kui see klatsi teeb praegu, ta läheb lõpuni ja siis kui puust välja selle, siis keerab silindri tagasi ja siis lõppab selle eelmise käigu sisse, mis sul oli. Keeruline. Ega tegelikult on lihtne ja äge ja tummiselt beefi asi on. Ja tegelikult ongi arvestades seda, et kaastots on peksa saanud, siis need kaks, tegelikult üks või? Kaks või? No sellest ma saadan neile pildid, see on see teine käik ilmselt, jah? Mis on kõige rohkem saab teine, kolmas ikkagi peksa. Lihtsalt hammakad suurus vaata ja mätsi. Ei saa olla vaata 1, 2, 3, 4. Meil oli, see oli sisend. See tuleb mootorist. Ehk siis see on esimene. See on teine, see on kolmas. See on 4, see on 5. No siis ongi kolmandat laotud, jah? See on see paar korda, kui ta sisse läinud, viskas välja. Et ta lamba peale jäänud. No natuke on siit karetatud, aga teravat tähet natukene, aga see on nii vähe, jah. Midagi läbi käinud otseselt ei ole, ne? Kas pildi saad või enda Kevidile? Arvad, et nad ei ole enda oma laialiibu tõmmanud jagra? Mulle viimast Kevini videot vaadates tundus, et nad saatsid selle sinna teemaasse ise hooldusse. Et las vaatavad üle. Aga meil raha ei ole, me peame ise vaatama. Not sponsored kahjuks, noh. Ja Magnus tahab teada, mis sees on. Ja Magnus tahab nagu näha, mis kasti sees on. No siin näed, see on teine. See on tööd teinud. No kõik on hästi, nii et midagi halba ei ole ja Magnus juba suutis selle võlli kõrvahetada seal sees. Jah. See käis ka kiirelt, et see nüüd on vana juba, jah? No see on näha, et see on tööd teinud, jah? Ja tegelikult see tuli küll lihtsalt ära, selles mõttes, et ongi tagurpidi käigu hammakas oma eest ära võtta. See käib lihtsalt tõmmata, see ma ei viitsi ära võtta sellest oluliselt. Ja siis käib võll välja põhimõtteliselt ja ongi kõik. Nüüd on ei ole 2 JZ sidur, see on R154 Toyota sidur. See on ikka 2 JZ oma vist. Jah, üks meie versioon 2 JZ. Üks versioon, jah. Ja see on alles, nii et kui tahad tagasi panna meid kuule, see on ka võimalus olemas. Ja kusjuures võlli maksubki väga palju, need hammakad ei pidanud ka välja poole maksma. Ja see kast on nagu Winters. Mis see tähendab? See tähendab seda, et need hammakaid saab eraldi vahetada siis. Ja need ongi nagu Wintersi Diffri need hammakad, et see tagumine osa käib suhteliselt lihtsalt ära. Võtadki 2 võlli välja, vahetad need hammakad ära ja saad kasti ülekannet mõõta siis mõjutada seda Final Drive'i. Pullvärk. Vaatame, kas me selle kokku või oskama pannes. Võtke kõik veel rohkem õppideks. Ega rohkem vist ei saa. Hammakad saab ära võtta või?
Magnus laob käike, vaata. Ja veel otsa said. Otsa said või? Tundub nii. Nii. No lao teisel pool tagasi siis. No, umps. Niimoodi laadki. Kuule, suht peebilt vahetad. Mul ei ole seda meetrist looba, millega sikutada. Aga kus me teame, et ikkagi õigesti nüüd kõik on, aga vist ei saa valesti panna ju. Trummel saab otsa või? Tundub nii, jah. Või kindel või oota? Siis praegu see on lõpus. Aga kas ta teeb täpselt ringi ära või? Siis praegu on mis siis tagurpidi käipuks saab selline. Ma ei tea. Järelikult vist või? Aga me saame korra teise võlli külge peale panna, siis keerutada vaatama, mis ta teeb. Meil üks võll on puud välja siit. Jah, see on siin, aga ma mõtlen, et vaata, kui sa plõksutad, kas... Praegu nüüd on enam veel ikka. Ma ütlengi, et kas kui suure ringi see teeb, vaata. Kui ta praegu on siin, nii. Kas ta teeb 360 ära või? Üks, esimene, nüüd on esimene. Enne oli neutraal või? Nii, see peaks on tagurpidi. Jah. Nii. See lähebki jah, minema. Tagurpidi. Siin lõpus, siin võib olla kuskil lõpus mingi stopperdel lihtsalt, ma arvan. No, ta uuele ringile ei saa minna. Praegu läks. Praegu kuna seda stopperit ei ole, vaata. See peab kuskil peale lõpus vastu. Vaata, kus korpuses see käib. Kojas. Selles hõbedases suures kojas. Selles hõbedases suures selle. Ma arvan, et ta läheb seal vastu seda. Korpuse äärt. Seda hooba. No meil oleks vaja kindlalt teada, et see võll kuradi õiges asendis jääb. Muidu on pekkis ju. Ei ole. Töö käib ju praegu 360 ju. Keerad seni kaugu, kuni lõpus vastu lõb. No okei, jah. Sest see peaks olema... No jah, kui me kokku paneme, meil oli lihtsalt sama koha peale saada seda. Sest see on neutral ja park switch. Või see neutral ja reverse lukusti. See käib see lukustis ära. Tõstad üles ja siis sa laseb sul liidri minna kui siiamaani. Jah, see on tagurpidi, jah. Ja siis saad teisele poole käigud. Ja, ma saan aru, jah. Noh, idepost me saame selle panna siin, kus see kuradi andur on lihtsalt. Ja, aga lihtsalt, okei, tohi. Nii, vaata, paneme selle teise ka paikis. Nii, tiim. Ilusud tammakud. Jurka, ta jurka paika. Jurka. See 5-käiguline, see saab 6-käigulist ka. Teistpidi. Siin pool on seipid nüüd. No miks ma tahan äkki teistpidi panna, äkki ma tahan tagurpidi 6 käiku. Hoida, kus see läheb siia kõrvale niisama. Ei lähe. Hüppa pommi, me koos panema need. Oota. Liiguti kahvlid, jah. Või tõsta. Äkki kui me kahvlid ära võtame ühed. Voila. Ja kokku ta ongi pandud. Teist korda. Jah. Magnus mängib seal väikeste tükkidega, et noh, näitame, et me ei ole ka ideaalsed. Me eksime ka ja oled küll hoolas ja teed pilte, aga keegi suudab ühe võlli ikkagi tagurpidi jääda. Vaat ei tea, kuidas see juhtus, aga käigu lülitus hoova, mis kahvleid kinni hoiab, siin on üks võll sees. See sama tema võll siin. Seda saab ikkagi panna 2 pidi, aga ta käib ühte pidi. Alati vaata 2 valikut, 50-50 ja sa alati eksid. Ja aga õnneks, ma ei tea, kas seda enne ka juhtunud või ongi meelega tehtud tehnoloogiline ava, siuke väike. Siin on tagauks on mingi, jah? Tagauks jäetud väike, see läks kõveraks, siis me vaatasime, et mis eks, ma Magnusat vaatan, miks see punnitab. Nagu irvitab, see läks kõveraks. Ja õnneks ei lõhkunud midagi ära korpust, vaid lõhkus selle kaane ära ja selle alumiiniumistega sirgeks. Nii et teadmiseks, kes TMA kaste lahti võtavad, see pulk käib ühte pidi, volge ettevaatlikud. Sounds like a design flow. On või? Miks? Võiks olla samasugune võll, jah. Mõlemad pidi ühte pidi või? Et saaks panna valesti. Tein lihtsalt siia natuke rohkem ruumi.
no ei tea, võib-olla. Ma võin info edasi saata Magnus neile, kui sa tahad. võiks saata, jah. Why do you do this? Hello, my name is Magnus. Äkki siin on mingi põhjus ikkagi. Äkki me saame vastuse, ma ei tea. Aga igal juhul ta käib üllatavalt lihtsalt lahti ja kokku ja pole üldse tuumateadus ja võrreldes Nissani originaalkastiga on ta nagu poole lihtsam ja versus Audi S4 kastiga, 01E kastiga on see vapsi ja lapse mäng. Mul on teile kingitus. Võll, vana võll. Kuule, panite ikka õige sisse? Üble. Ei, see on näha, et see on tööd teinud. Aga jah, siuke huvitav lugu siis. Tegelikult ma ei ole plaaninud neid episoode nii palju teha, aga ju ma pean siis laskma neid välja nagu Vändrast laelaudu, et saada järje peale, sellepärast, et on vaja järje peale saada. Millega? Ma ei tea, pange like, subscribe, kommenteerige ja siis saate teada. Vaata, sa katki midagi keer. Nüüd saab küll tulema ise keerama. Jätkame sealt, kus poolele jäime. Magnus, kes alustab? Ärge kuhugi kaduge. Ärge veel ära minge, video ei ole läbi, siin läheb põnevaks. On teibirulli. Magnus põgeneb. Kas ta tunneb natuke oma õlul vastutust? Ei! Ma ka ei tunne. Teeme pooleks, 50-50. Teeme varem 40-60. 40-60 või? Jah. Oota, ma olen toome üle tähtsad dokumendid. Kaua nüüd sellest aega möödas on, siis 2 kuud tagasi me mõõdistasime, joonistasime seda võlli ja rääkisime, et noh, kui siin nüüd mõõtudega mööda paneb, siis on paasti. Ja ülla. Nüüd on paasti. Nüüd on paasti. Kuidagi on suudetud niimoodi teha, et on 14 millimeetrit valesti või puudu. Jah, see võll peaks olema sõit väljas. 14 milli peaks see väljas pool olema. Kui külje pealt vaadata, siis ta peaks rohkem väljas olema praegu, no natuke väljas. Kes vea tegi, ei mäleta. Kõik. Võib-olla me kõik tegime. Väike probleem on sellega nüüd, aga õnneks probleem ei ole suur, ülejäänud asjad klapivad kõik. Laager käib siia otsas, vaata, mis toetub sinna väntvõli sisse, et kui sidurit lahutatakse, siis see ei laperda siin. Siis sa peab laagri peal liuglema. Ja nüüd on see probleem, et see laager jääb siia otsa peale. Ehk siit see vända sisse minev osa on liiga lühike sellel esimesel otsal. Nii, easy fix, kiire fix on lihtsalt laiem laager panna. Me juba testisime auto all. Toimib, siis ta jääb ilusti kandma. Et siin mingi väga suurt loadi ei ole. Teine võimalus on veel teha siia siis, kui eriti turvaliseks ajada, Buratina nina, nimetame seda niimoodi. Et treime siia tüki, mis läheb siia peale ja selle tüki ots on siis pikendatud siia poole, siis saab ilusti teha. Et Magnus, kas sa tahad Buratina nina treida? Ei, see praegu hoib nii hästi, et ma ei näe pointi. Nagu mõõtmisega või? Et ta kõik on hästi, jah? Jah. No ja küll, katsetame siis niipidi, et ma tellin ilmselt õige sidurivõlli ka ära, õige pikkusega, et siin sai mõõdetud, et kust see viga tuli ja tegelikult me väga hästi ikkagi lõpptulemusest aru ei saa. Ajame selle joonise kaela. Joonis on natuke, see ots on siin kehvasti nagu dokumenteeritud, et siit saab kaheti asju mõista. Mina tean täpselt, viga tuli. Viga sees joonises on kirjas, et arvestatakse seda nii-öelda pleini, seda liite kohta, et see on nagu põhialus. Ja me eeldasime, et kui me paneme sinna kasti võlli, et nad pani ise sellise otsa nüüd, aga tegelikult tahtsid teada, kauge see otsa on, et selle järgi me taha poole. Eks väike tõlgendamise error oli lihtsalt. No see on see, kui tšehhikas ja eestlane kokku saavad ja lähevad paari õlut jooma, siis läheb ikka nagu üks asja natuke midagi. Et kui oleks vaadanud seda esimest versioon ühte, siis sealt oleks tegelikult aru saanud, et mida nad saada rahavad. Aga too, et seda ei olnud vaja vaadata. Jah, 2 versiooni on ka kastivõllidest. Eelmine kord me mõõtsime samamoodi ja siis ei läinud nihu. Sellepärast eelmine kord oli võll kastis sees pool, siis ei saa võõtmise errorit tulla. Võt, 9 korda mõõda, 7 korda lõika või 1 korda või kuidas see käib. Aga ütleme niimoodi, et õnneks ei olnud kõige hullem viga. Niimoodi, et võime kõik kooli minna sinna joonestumistundi veel. Aga nüüd on vaja paika panna siduri see tükk reguleeritav. See on ka natuke liiga välja tuleb, siis on interist välja lastud vahetükid siia ja nüüd me mõõdame selle kaugusuu paika ja paneme kasti alla ja näitame siis seda asja. Tegijal ikka juhtub.